Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup enika janai dibo. Education ke multidisciplinary approach dibole National Education Policy 2020 laga recommendation loi kena Nagaland Board of School Education pra higher secondary arts stream de mathematics thalibole ase academic session 2022 pra shuru kuri kena. Maths kintu ekta elective subject hi hobo. Government source logote jani paise, etu subject to etu sal class 11 de introduce kuribo aro ahia sal class 12 de milabo. Board pra tai khan logote affiliate thakia higher secondary schools khan ke etu karne students khan ke mathematics ke elective subject te offer di kena qualified teachers khan ke bi appoint kuribi koise. Etu logote NEP 2020 laga hisab pra schools pra bi students khan ke options bishi dibole karne subjects bishi introduce kuribi koise. Higher Education and Tribal Affairs laga Minister Temjen Imna Along pra Government Polytechnic Architect Doyang ke Friday de inaugurate kuria homoi koise, Nagaland de projects khan anibole karne mati laga mamla do sobse dangor dikdari ase. Aro manu khan ke mon khulai kena social progress nakurabi koise. Land owner ke log korise, adha khushi, adha to tar laga kotha huni kena, ai, ai, ai. Etu Lumami campus tu yad ahise. Land owner khan laga thik nathaka para Lumami tu mere na bi hoise. Etu tahan la personal koa kotha nai, attitude. Bia pabi, bhal pabi, hosa kotha kobo. Over dikdari diye. Government ke, ai, ama khan laga aha laga future karne, ama khan laga generation khan karne, cho, kuribi, kuri na dise, dia piche te etia ama laga generation ni puila khabo lage, puila thakibo lage, kuri na kurile nohobo de. Etu moi Amdi laga villagers aru land owner ke bi kobole mon thakise. Aji to land owner thakile to moi puskar bola kena tar ke tali dibo thaka ase. Kile koile, tar bhal lagibi, bia lagibi, land owner malik khan, etu achievement tu na, bishi dangor ase de. Etu homoi Technical Education and Election laga advisor Medo Yokha pra manu thakia khan ke kunuba kunuba ke blame kuria chari kena age jabi koise. Today, this is all about of a life and a society. Ekbar para sob setting te ahi kene shuru kura la lage. We all have to struggle together. Struggle na kurile, mehnat na kurile, tate value na pai. Etu karne sob bishi tu na punja laga bi ase de. Hoile bi etu para struggle kuri kene, ami khan na chari kene age jabo. Koa nishina, it is only happening because of the grace of our God, my Almighty. Tala plan thakise, tala purpose thakise yate. Manu laga mon, manu laga pura alag bi thakise. Ki ki hoile bi, tera meri hoile bi, bhal biya hoile bi, hoile hua ekta etu purpose ekta karne hua ase. Etu karne we have to give thanks and glory to Almighty God. Ami khan sob Christian manu ase. Border Affairs and Horticulture laga advisor Mathang Yanthan pra chinta dikhai kena koise, Polytechnic kuntu 2008 te sanction koise, etu ke aji pra hi launch kuribole parise. Tai pra Education Department ke safety measures kunuba lobole suggest korise. Kile mane etu institute to Doyang laga osor te thakia nimite. Aru next academic session to food technology bi milabole suggestions khan mangise. I don't know, after a gap of 14 years since its approval, this is taking off only today. It has taken enough time, yet it's happening, so I hope we will be able to make up the, you know, lost time in, you know, kicking off this institution and making this institution a very versatile, a vibrant institution in the days to come. Hello, this is Principal Government Polytechnic Doyang Wokha. This is the first in Wokha, and by God's grace, this polytechnic will be commencing this year. That is, the academic session will be starting from 2022. And For the beginning, we are going to offer diploma in assistant architecture. This will be a course for 3 years, and the intake capacity as of now, as approved by the Council of Architecture, it is 15. So initially, we will be taking only 15 students per academic. So the academic session, like I've said, it will be commencing this July. Sorkar teachers khan ke Unified District Information System for Education ke thik data collect kuribole karne aji District Education Mission Office Samagra Shiksha pra Dimapur te 2 din orientation program organize kurishe. UDISE Plus 2021 to 2022 opor te. 2 din orientation program te Dimapur pasta block pra 288 government schools ahi kena training te participate kurishe. Training toh ja kali May 26 pra shuru kuri kena aji khotom hoishe. The main objectives for organizing this orientation program is to sensitize the teachers to collect accurate data for UDISE, that is Unified District Information System for Education, because this data collection will include school profiles, physical facilities, teaching and non-teaching staff, enrollment of students, both present and repeaters, resource allocations, exam result, receipts and expenditure of the school, safety of the school, gifted children, PGI, that is Performance Grading Index. All these data will be collected and planning will be taken according to the data which is available on this. We are covering up 288 schools, and it is divided into five blocks, and the training is held in different days, on different days. Sir, age te apni koa nisna, etu UDISE laga data hisab te schools laga performance activities aro alag alag program bi etu hisab te activities khan tu jai ase. To etia rural and urban compare kurise koile government schools tu specially in rural areas, busti phale performance tu sa tu olop komjor hua nisna ase. To etu difference tu ki ase etu olop koi dibo. As far as my opinion is concerned, there is variation in infrastructural development. In urban areas, infrastructure development is very good. We get good electricity, good water supply, good road connectivity, good internet facilities. Whereas in the rural areas, this facility is not available. And that is why this has got some impact on teaching and learning process in the school. So, etu infrastructures, facilities khan olop komjor hua nimite eneka ase koise. To, what are the major challenges? Tate challenges ki nimite etu bosti level te government schools khan tu etu improve kuribo napari na ase? Like, the government should try to give proper all-round infrastructural development to the rural areas instead of concentrating in the urban sector, so that even the teachers will be comfortable staying in the rural areas, and even the students also will get all the facilities to enhance their teaching learning. See, like, education is an inclusive subject. It is not confined to teachers and students only. To general public khan bi sob interest dibo lage. General public para cooperation nidile, village authorities para cooperation nidile to education, teacher, student alone chari dise koile education system to ketia bi improve nohobo. Etu para bishi jaga te tu they have come to a realization, village communities khan school keneka bhal koribo, etu realization ahi kena they have started giving effort to improve the institution. That way, the results are improving. But there are certain pockets. Still, community participation, though, it is not very much significant. And in those village or places, education system, though, iman bhal nai. So everyone should participate if we really wanted to improve the schools or teaching learning in the schools. Ajikali, very good examples have been shown by some village, and the teachers, say like Rangapahar crossing there, recently, because of natural calamities, the roofing of the school was blown away, and the community, they have contributed money for reconstruction of that building. Not only that, in GMS Bate, the village chairman, SMC chairman, and the teachers, they have started sending their children to their own government middle school, Bate. These are very good example where everyone should emulate, and we should, even government teachers and villagers should start sending to the children to the government schools, because government schools are run by well-educated teachers, and we have to encourage them also by sending our children to those schools. Not only that, GMS Selope, they have also contributed a lot, along with the teachers, they have contributed by donating some amount of money and constructing two rooms because there is shortage for classrooms. That way, the students are now having good facilities with bigger rooms and more comfortable rooms for enhancement of education. Etu nishina example sob community, sob village pra dise koile tu, automatically government schools will shine and it may even overrun private schools in the near future. Etia moikhan khata break ekta loina wapas ahi jabo, koti bi najai kena sai thakibi. NICSE is the only institute in Nagaland with super infrastructure and is the largest institute not just in Nagaland but in entire Northeast. General Studies is a major part of the syllabus and needs thorough coverage of history, Indian polity, Indian economy, and geography. All GS faculty at NICSE are from Delhi because you deserve nothing but the best. It has top faculties of Nagaland to teach Nagaland aspects. No one else can teach us better about our people and our land. Tests are important. At NICSE, highest number of prelims and mains test series are conducted. We have unmatched track record of best results since 2013. NICSE is soon to be 10 years old in Nagaland. 10 years of success. 10 years of trust. 10 years of service to Naga youth. 10 years of number one. Welcome back, Argy News Bureau. Nagaland Building and Other Construction Workers Welfare Board laga regional headquarter aji Mokokchung te dedicate kuri dishe. UCF Mokokchung Pastor Reverend Wati pra prarthana kuri kena dedicate kuri dishe. NBOCWWB Chairman Dr. Kekre Yome pra program te khota kuria homoi kurishe. Mokokchung tu district alag khan karne baba aro dangor dada nishina ase. Chairman pra Chief Minister Neiphiu Rio ke dhanyabad dishe. Regional headquarters bonabole effort dia nimite. Every bosti, sob bosti te bi martul dhuria, dao dhuria manu ase. Murgi la ghor banabole bi takhan laga naam jane kene jai kene tham. Gahori ghor banabole bi takhan. Aru ghor bana bi etu khan he banai. As a government establishment, our job is to clear the system. Sorkari laga pani tu pura ghor te jabole paria laga rasta ase. Amar khan laga kam tu tate nala te pani jala rasta te kiba ekta moila thaishe naki, etu safa kuribole karne. So we hope we will work together. We want our building and other construction workers to avail all the facilities which we can give them. It is our objective that every village, every village who deserve become part of our members. So it is very important that on your own level also, you tell people these are the facilities available. Loka loki laga department board nohoi, etu paria laga. We will create opportunities for them in whatever way we can ease the lives of our people. We will help them. NBOCWWB Chief Executive Officer aru program laga Chairman Y Chubayanger pra koishe, Etu regional headquarter pra alag neighbor district Longleng, Zunheboto, Tuensang, Noklak aro Shamator khan karne nerve center hobo koi kena koise. Officially, it was constituted, but the actual active working started only from 2013. And we have been trying to do justice as far as possible, but in the process, some interventions here and there also come, and interferences also come. So we have not been able to do the justice to 100%. But somehow, as the years went by, now we are so happy that our scheme, this scheme is the first scheme, welfare scheme in the district or the program in the state to become 100% DBT. Program te Deputy Commissioner Mokokchung, Shashank Pratap Singh pra administrative remark aro Ao Senden General Secretary Imti Pokim bi kotha kurishe. Ekdam kam dangor start kuri kena ahi kena aji yate etu laga board launching program yate hua toh on behalf of the Ao community department ke bi bishi thanks di ase. Aro etu welfare board yate establish kuri kena, station kuri kena, etia koa hisab te, it will be covering neighboring districts also. Now, we all should ponder upon few points why this office has been opened, what is the function, what is the roles and responsibility of this office, of the office of the Nagaland Board also. So let me explain a few points in a very short. As we all are aware that India is a welfare state. The principle of welfare state has been incorporated in the Indian Constitution. Article 43 of Directive Principles of State Policy, it has been mentioned there that state will ensure social security of all its citizens. Sob manu socio political action thriller Bollywood film Anek sabole rukhi thakishe. India te movie release hua nishina aji Dimapur theaters khan te bi release hoishe. Bishi manu sabole aishe first day first show te. Anek movie toh Anubhav Sinha pra direct kura laga ase aro lead role te Ayushmann Khurrana aro Nagaland laga Andrea Kevichusa aro Shovon Jaman thakishe. Abi Nagaland manu laga movie reviews ki thakishe reporter Adona logote sabo. Sob manu Anek movie sawole rukhia nisna aji first day first show mohan Fun Cinemas te aina ase. To mohan logote sir bi ase, to tai laga tai bi sawole aise. To apni laga expectation kinika ase, olop share kuri dibi. Acha, movie trailer sai hisab te to bishi bhal hobo nishina ase. To aji jai kena he sai kena review to dibo. To ini hope kuri ase etu movie pura mainland India pongji kena aro etu movie to hit kuribo ena hope kuri ase. Etu movie to etia to sob India te reach out kuribo lage, etu piche te etia to ami khan North East manu khan ke bi janibo lage, moikhan bi Indian ase koi kena. Lastly, Andrea Kevichusa laga performance nohoile bi acting tu kinika expect kuri kena, how excited you are to watch her? Yeah, tai bi bishi bhal performance dia nishina ase trailer hisab te to. To let's hope tai bi best di kena thakibo and all the best for Anek team. Yeah. Anek movie to mohan sob manu bi expect kuri kena thakise, to aji to finally release hoise. To apni movie sa to kinika lagise? First of all, the movie was just fantastic na. Ina expect kuri thaise, ina aise movie to. Aro Movie toh, it's about North East na, North East la issue na, from years that we have been going on na. Etu bhal para broadcast kurise aro khushi paise. And then our sister Kevichusa na, she acted so well na. And then as we were expecting of her, she expected, and then she represented the entire state of Nagaland, and then we are really proud of her. Overall rating dibo koile, out of 10 kiman dibo etu movie la? As of me, I would rate 8.5 out of 10. That's all. Film tu bhal hi thakise, ami khan North East karne na. Ini ki ki hua ase, etu manu khan logo, India manu khan logo bi janai dibole la film thakise. Story plot tu ini bhal ase. To moi la sister Andrea Kevichusa laga acting bi kinika thakise? Ami khan Naga manu bi inika acting kuribo koi kena expect kura nai. To ini janai tak tu ami khan inika acting kura tu khushi paise, ami khan Naga khan karne na, aru North East khan karne inika ami khan bi ekta manu tu inika acting kuribole para ekta ase koi kena khushi paise. Bishi bhal lagise. Actress ke sai kena bishi khushi paise, tai bhal para performance bhal para dise, bishi khushi paise. Acha, to ine overall movie laga story tu kinika thakise, focus on North East, Nagaland laga story bi lagai kena ase na, na kinika ase? Hoi, moi laga hisab te toh moikhan Naga manu nimite bi etu kuri kena ase. Etu karne khushi paise. To Andrea Kevichusa laga acting tu kinika thakise? Apni la expectation hisab te jaise na? Bishi bhal. Andrea ke bishi bhal lagise. Kinika thakise movie tu? Bhal ase. Ekta hisab te koise koile tu North East manu ke enka present kure na, bhal lage. Apni expect kura hisab te movie tu ulaise na kinika ase? Bhal ase, bhal ase. Bishi bhal ase etu. To moikhan bishi sob manu, especially North East manu, etu Anek movie expect kuri kena rukhi thaka tu aji release kuri kena yate Dimapur te bi release kuri kena manu bishi sabole ahise. To moikhan review hisab te tu etu Anek movie tu bishi bhal ase, aro especially moikhan laga sister Andrea Kevichusa laga performance bi bishi bhal ase koi kena etu yate sabole aha khan etu review di kena ase. Etu ase aji la ground report. Moi Adona Harry with camera person Pankaj Gurung for Hornbill TV, Dimapur. Aru moikhan khata break ekta loina wapas ahi jabo, kuti bi na jai kena sai thakibi. NICSE is the only institute in Nagaland with super infrastructure and is the largest institute not just in Nagaland but in entire Northeast. General Studies is a major part of the syllabus and needs thorough coverage of history, Indian polity, Indian economy, and geography. All GS faculty at NICSE are from Delhi because you deserve nothing but the best. It has top faculties of Nagaland to teach Nagaland aspects. No one else can teach us better about our people and our land. Tests are important. At NICSE, highest number of prelims and mains test series are conducted. We have unmatched track record of best results since 2013. NICSE is soon to be 10 years old in Nagaland. 10 years of success, 10 years of trust, 10 years of service to Naga youth, 10 years of number one. Welcome back, aru news purbo. Aji ICAR Research Complex, Medziphema te Kisan Bhagidari Prathmikta aro Jal Shakti Abhiyan laga campaign thakishe. Program te Dimapur, Chumukedima aro Niuland pra farmers kunuba ahishe. Etu farmers khan laga majot te maiki farmers khan ke hi bishi matishe, kintu family te initiative to ama ekta na maiki ekta pra hi bishi loi koi kena Dr. Azeze Seye, scientist horticulture ICAR pra janai dishe. Program laga special guest Imsong Meren, ADC Medziphema, kotha kura homoi farmers khan ke pani preserve kuribole encourage kurishe aro tai Dimapur te government dia program aro campaign khan kiman bhal jai ase tai bahar states khan te ke bi janibo dibole ase kuishe, tai laga mon icha bi share kurishe. Aibi etu laga detail report sabo. We are performing various duties to uplift the farmer of this state. And primarily we are working on development of integrated farming systems. As you know that integrated farming, integration of all enterprises here to enhance the income of the farmer. at the same time to increase the employment generation and to get crop production or from different enterprises for enhancing farmer income as a whole. Yeah, actually, since inception of our institute, since inception of ICAR, so we have been working various projects for development of the farmer. So today's program, this one, Kisan Bhagidari and Prathamikaran and Jal Shakti Abhijans. In fact, Prime Minister Narendra Modi ji, he has launched this program to campaign, to inform you about the various activities, about the various schemes what he is launching for the farmer. So to make awareness about his program, how the farmer can be benefited for their livelihood improvement, as all of us know that farmers, they are the annadatas for us. So what government is giving emphasis to develop the farmer, to increase their production, productivity, at the same time to make the farmers Atmanirbhar. Aji la news roundup karne imane hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.